Oke teman-teman, kali ini saya Bang Abdul sendiri. Saya lagi berada di terjun Sikulikap. Setelah kita akan melihat apanya. Oke, ikuti saya selanjutnya. Let's go. Ini semua bintan guys ya, bintan. Kita jalan. Bisa selanjutnya. Ku bahagia dengan dia, barusan yang terluka. Bagaimana semua kuat bicara kalau hatiku tikam dengan bahasa. Kalau susah baru kau datang, ku bilang yang paling sayang. Baru kapan kau tinggal sayang. Sudah sayang sebatas mau bicara. Aduh tak bisa sakit yang bahasa. Kalau bisa kau bisa, tapi masa kau mau pindah rasa dengan dia. Aduh kalau memang ini yang Tuhan bilang, biar sudah semua apa, bisa apa, diam saja. Aduh saya begini. Jangan malas nontonnya ya. Masih asli guys. Baca juga dikunjungi. Wow. Aduh rindu itu kemana? Sama hujan Perjalanan ini cukup memakan banyak waktu guys. Ay mama sio tara bisa Depu manis orang lain bukan ayah. Aduh rindu itu kemana? Dibawa pergi tanpa demo balik tanya. Ay mama biar sutra papa. Mungkin saja ku bahagia sementara. Dan saat tersuka janji yang meriah, tapi selalu saya coba untuk buat kau ceria. Dan kekurangan sampai suku air mata, tapi kenapa kau tega ukur cinta dengan harta? Biar saya diam dan lihat sampai di mana kau bahagia dengan dia yang telah kau anggap sempurna. Saya relakan meski berat untuk saya ikhlas, karena saya pun percaya setiap sakit yang terbalas. Aduh rindu itu kemana? Sama hujan apa kalau dorang tanya? Ay mama tara bisa Depu manis orang lain bukan ayah. Aduh rindu itu kemana? Dibawa pergi tanpa demo balik tanya. Ay mama biar sutra papa. Mungkin saja bahagia sementara. Sampai menuju Sikulikap. Kalau bisa, kau bisa, tapi masa kau mau pindah rasa dengan dia. Aduh kalau memang ini yang Tuhan bilang, biar sudah semua apa, bisa apa, diam saja. Aduh sebegini. Sini karena hutan guys, masih agak angker ya. Tidak boleh sembarangan bicara. Yo, go. Ini dia guys.
Cup. Kita sudah sampai guys, Ratus Cikuli Cup ya. Lagi manjat-manjat ya. Kemenangannya bagus guys. Dendal yang kesini sekali. Dua kali Oke guys, sekian lama kita berjalan. Jangan lupa subscribe, like, and comment channel saya. Oke, sekian, terima kasih. Tapi kau begitu saja hilang cukup lama. Entah suka mana, harapan yang lama. Sasu mulai suka baru kau tertunjuk muka. Dulu bilang cinta sekarang kas masuk luka. Belum jadi satu kau suka sepatah di muka. Mungkin sesalah sejatuh terlalu dalam. Saya cuma bisa menangis di gelapnya malam. Salahkah kalau saat di awal saya masih rasakan bimbang. Saat saya mulai sayang, kau pergi menghilang. Saat sasu mulai sayang, kau pergi dan hilang. Bawa semua cinta yang jujur cuma kau karang. Semua kata sayang, semua yang sabayang, indah berakhir muka Tuhanmu, boleh sesayang kau nona. Semoga kita kan mampu jalani semua jodoh terakan kemana. Bilang pada Tuhanmu, boleh sesayang kau nona. Semoga kita Oke teman-teman, sekian video saya hari ini. Ada perjuangan buat kami ke Ratus Cikuli Cup. Jangan lupa nontonnya, jangan lupa subscribe, like, and comment video saya dan channel saya. Saya Bang Gita Salam.